E allora, dovete riprendere mentre io suono? Sì.